Neubaca doa sikrek lé Abu, "Allahumma hawa alaina wala alaina. Hawa alaina wala alaina." Amin, geuseuôt lé ureuëng. Iék bak thon ujeuen. Peungeuh haju langét. Tapi lam kawasan meulasah lôn. Nyang meulasah, lam kawasan meulasah gampông lôn. Ureuëng nyang yö geukeu ujeuen kareuna geungieng ka rhot sineuk-neuk, meusidroe hana seulamat mandum. Lôn barô jih watée lôn jak beuet phon, lôn idolakan Abu. Inuwoe Abati sigoe-goe inoe dari dayah, neuceurita, neupeugah Abu karamah. Keumuliaan Abu karamah. Lôn deungoe ceurita nyan, kon bak ureuëng laén, bak adoe mak lôn, bak Abati. Neupeugah, neuceurita lé Abati, mungken Abati teungoh neupeugalak lôn untuk jak beuet. Neuceuritakan teuntang Abu Kuta. Watée neuwoe Abati dari Kuta Krueng, neuceuritakan teuntang Abu. Watée neuwoe Abinah, Abinah Jeunieb adék Abati dari Mudi, neuceuritakan teuntang Abon, neuceuritakan teuntang Abu Mudi. Teutapi lôn leubeh meunarék watée nyoe Kuta Krueng. Dan meutamah-tamah meunarék peunasaran lôn watée lôn kalon Abu pidato di gampông lôn di Lueng Teungoh. Ujeuen nyan ka itreun sijeungkai treuk ngon peudiong. Meusinthong rhot ujeuen. Paih neuék Abu reudôk ka itam langét, ujeuen ka keuneuk rhot sineuk-neuk, ka mulai rhot. Dan meunyoe itoh beutôi-beutôi raya. Lheueh neubi saleuem lé Abu, neubaca alhamdulillah, neubaca seulaweuet, dudoe neutanyong bak jamaah maulid, bak jamaah ureuëng jak deungoe pidato maulid watée nyan. Na yakin neumalam nyoe mandum untuk tabeuet tadeungoe seujarah Rasulullah? Neujaweueb lé ureuëng, yakin. Lillahi ta'ala, lillahi ta'ala. Kalau seandai jih lheueh tapeugah ubé nyang mungken tapeugah malam nyoe, ék neutem teuladankan putra nyang na bak Rasulillah? Neujaweueb lé ureuëng, "Insya Allah, Abu, akan tajalankan seumampu geutanyoe." Tameudoa beuneubri hidayah nyan kheun ureuëng ikeue. Ilôn watée nyan aneuëk manyak, nyang nan aneuëk miet duek ikeue peudiong. Watée ka karu ka ipinah lé panitia. Phon-phon ilée nyan paih ilée siat. Ikeue lôn duek. Neukheun lé Abu, "Man meunyoe ujeuen peugi, ék neuwoe?" Nyan na hana soe-soe. Sabab meunyoe rhot wajéb bulu. Kheun Abu dudoe, "Insya Allah hana ujeuen ilée. Hana jadeh ujeuen ilée neubri lé Allah. Ujeuen nyan rahmat. Cuman geutanyoe malam nyoe takot han siap. Kareuna hana saban tabiat geutanyoe. Takot-takot han saban keusabaran geutanyoe meunyoe rhot ujeuen. Maka tameudoa bak Allah, bék ilée neubri ujeuen siat geutanyoe untuk tabeuet ngat taturi Allah, ngat taturi Rasulullah." Neubaca doa sikrek lé Abu, "Allahumma hawa alaina wala alaina. Hawa alaina wala alaina." Amin, geuseuôt lé ureuëng. Iék bak thon ujeuen. Peungeuh haju langét. Tapi lam kawasan meulasah lôn. Nyang meulasah, lam kawasan meulasah gampông lôn. Ureuëng nyang yö geukeu ujeuen kareuna geungieng ka rhot sineuk-neuk, meusidroe hana seulamat mandum bulut. Nyang hana bulut nyang keu ureuëng lam lampôh meulasah, ureuëng ikeue meulasah. Neutreun Abu, dudoe hana soe beudôh-beudôh lé, neutreun Abu lheueh baca doa. Ka seuleusai mandum, beudôh panitia, piôh dalam meulasah, jieb ié ala kadar, kira-kira ka abéh geuwoe ureuëng nyang toe-toe nyan, nyang ureuëng gampông Lueng Teungoh nyang ka trok neuwoe u rumoh. Kira-kira 10 minét keumudian, rhot ujeuen singoh poh 8 beungoh ipiôh. Teuingat-ingat lôn, sabe, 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 sabe. Kheun Abati. Dudoe neupeugah lé Abati, neutanyong bak lôn. Meunyoe tanyoe na tajak beuet, jeuet taibadat taturi Allah, peue nyang tameulakée trok. Lôn kalon keudroe dan abati di droeneuh peunyakét. Ayah lôn guru sikula. Hana geuijah teupeugah ceurita nyan. Sabab nyang hawa ayah lôn, lôn beujeuet keu guru cit. Aneuk peugawée nyan beujeuet keu peugawée. Dan meunyoe hana tajak sikula watée nyan, kira tanyoe teungingi. Meunyoe tajak u dayah nyan ka hana lé ju kabeh. Berarti masa depan telah hilang. Soe nyang jak u dayah bak watée nyan nyang ianggap manusia produk gagal. Tanyoe nyoe lagée api simen ni kira. Hana katuri awak kah api simen, pabrik-pabrik ka itôt. Na api watée nyan bai teubiet api simen, imiyup api Cina hana kutupat pai beugöt. Na imeukat watée nyan siat. Dudoe gadôh dalam peredaran. Uroe nyoe ka hebat ureuëng jak beuet. Ka gagah-gagah. Hen, adak lé geutanyoe ban-ban trok u dayah ka gron. Beurokon teutajak u dayah. Meunyoe glah sa, glah dua, glah limong nyan, han tajeuet seuôn kupiah lam kawan ramé. Ulok-ulok lé ureuëng. Hen, hana yum nyan. Tetapi alhamdulillah, Allah Taala bisa neubalikkan fakta. Dari sinan keu nyan, lôn keupingin sangat untuk mondok di Kuta Krueng. Maka geujak intat lah lôn lé mak lôn, walaupun ayah lôn neupaksa lôn beu lôn jak sikula. Nyan keu nyan lôn jak sikula SMP inoe di Kuta Krueng beudôh, inoe di dayah Darul Munawwarah. Dan nyang jeuet jak sikula watée nyan lôn sidroe. Ilôn sika jameun kon reman droe ku. Kon mong memang nyoe. Nyoe meunan keujadian. Neupeuidhin lé Abu. Jak peugah lôn, lôn jak sikula. Ureuëng laén na silakée jak sikula. Hanjeuet. Hanjeuet jak sikula. Teuma lôn pakon neupeujeuet. Abu leubeh neuteupeue. Meunyoe tajeuet tanyong, neuteujeuet peugah. Meunyoe memang jeuet peugah, neupeugah. Hana treb. Na lôn jak sikula lheueh 2 buleuen meutrok bidan. Keu kutupat idée ulée glé. Nyan wé tangém janjan trok rumoh sikula ka iwoe gob. Ho-ho lheueh kuweng keudroe. Hai tanyoe aneuk miet, bèk peraturan that. Gia banyak. Thon 94, peuteungahan 94, lôn pinah u dayah Mudi. Kon dari Jeunieb jak u Mudi, dari Kuta Krueng, dari inoe, dari Darul Munawwarah jak. Neujak mak lôn, aléh pakriban lôn musyawarah, hana muphom lôn, hana geupeugah bak lôn, sabab lôn hana rôh lam anggota rapat. Hah? Hana geuundang bila rapat nyan, hana geupeugah keuputusan rapat, lôn cuman atau rapat ureuëng nyan. Uroe Rabu. Lôn teupeue ka trok mak lôn keunoe, ka trok ayah almarhum ayah lôn, Allahummaghfir lahu. Neujak minék, Abu Syik lôn, dan na keuluwarga sidroe dua jak dari Jeunieb, trok keunoe meurumpok deungon Abu Abinah dari Samalanga neujak keunoe. Jak keunoe Kuta Krueng. Jak meurumpok lah ureuëng nyan ramé-ramé keudéh bak Abu. Beungoh poh 9 trok keunoe, lôn teungoh ék beuet beungoh. Poh 10.30, neujak Abati pakat woe keudéh u rumoh Abu. Trok keudéh, lôn cuman lôn duek inan dikeue Abu, neupeusijok keu ureuëng lagée ureuëng jak beuet lom. Mungken neutanyong, kareuna tanyoe han tatu'oh, na keujeuet nyoe bék tabantah-bantah. Pilihan gurée geutanyoe, pilihan mak tanyoe, pilihan orang nyang leubeh duluan lahir bak geutanyoe, tanyoe han jeuet bantah, hana hak teumanyong. Tidak ada orang tua yang tidak ingin anaknya bahagia. Tidak ada seorang guru pun yang tidak kepingin muridnya itu bahagia dunia wal akhirah. Hana cerita geujak ilanya geutanyoe. Cuman geutanyoe merasa droe teuga aniaya. Itu karena kebodohan geutanyoe, karena kelalaian geutanyoe, karena sifat kekanak-kanakan, karena sifat ghaflah nyang na dalam jiwa geutanyoe. Kiban cara tapeugadôh sifeuet nyan? Nyang paling mudah untuk gadôh, perbanyakkan salawat. Seulaweuet apa saja boleh, beujai tabaca. Asai kon watée ék beuet, nyang kon watée istirahat, bék tajak duek-duek tawét-wét bansaboh nyan. Beuna ie udhu bak tuboh teuh, bacalah salawat keupada Rasulullah. Pakon? Bék galau. Zikir, istighfar, itu obat terbaik. Abu nyang piléh, watée neutanyong lôn ho pinah, pakon neupinah teuma? Batal kui lôn. Tapi hana meuganggu gob. Kok kawé-kawé keu kruek-kruek keunan masa goe. Ya, nyang poh 11 lôn dong, woi. Poh 11 gob teungoh idong ka, lôn hana. Lôn kawé-kawé aneuk seumiek keudroe lôn nai likot. Nyang bak lueng nyan. Teukeudeh idong ku, buka-buka jeunieng, ha? Buka mau ku. Nyan glang sahabat terbaik lôn watée. Ilôn treun beuet, treun beuet. Ladôm watée nyan hana geupeugét peuraturan that. Duha, seumbahyang sunat duha, nyang na seumbahyang nyan meusoe-soe. Óh watée dudoe, alhamdulillah, ata nyan ka teuarah. En ukuran até manyak-manyak lôn nyan, taseumbahyang pih jeuet, hana pih jeuet, hana geudeunda. Dudoe ka meupeuraturan, nyang ilôn treun beuet, nyang mata kawi langkée. Nyang keu bajée. Ha, nyang plastik kitab, igob kan the, ilôn kan the. Pat nyang na ié kutiek saja kawi. Ikab ngon ikab hom ni. Hana masalah that. Glang papa nyang takueh meurumpok. Bak rumoh likot nyan. Ha. Anang tutoe lé nan.